Ini alamat gimana sih nih? Puyeng buat nyari. Ke situ kagak, sono kagak. Lihat, lecek nih punya alamat. Kagak bocah pisan ini. Gue nanya sama siapa ini? Lah, itu ada orang. Nanya kali tahu dia. Bang. Si Bang, bang tanya, kenal alamat ini gak nih? Oh ini rumahnya Dayat Pendek. Oh, Dayat Pendek. Sono. Nah, gimana sih Bang yang bener? Dari sono long. Sono. Sono no. Sono. Lah Bang, itu alamat yang mana yang bener? Kepala gue udah puyeng ini. Sono. Tinggal aku sini sih ngasih tahu. Ah. Di sono. Di sono. Yang bener di sono. Sono. Bang, ini terus gua. Kesel gue nanya sama lu. Lu sih dia yang kesel. Punya nanya, suwe banget lu. Karpet muring. Kampleng.